Ni gaboncheria nemono kurwa asensemeria ya Kenyanyasa ritukuria rero waikira namo nabwatani asenseme ibunenchire mu yokonyara kwaligani chinkwana ichirengete igoro yobokori we serikali yomurebwense aya ni gago chama ga yomurebwense kote yabune bikare bimbigendere ko kolekana chinsemo rikonyara kuigwa na gotegerero kogania gweka gorikiriya agency kolengana bali bekira nase gikaro kiritukuria senseme ni go bate beruna ukogani kwabo goika kwigwekane no murebwense bono tokumenyigwa no muri Kito Freedom Kerubo. Erio gotanga ebikorwa byo goturubania omurembe bwense ni gababwatani baikira nase sub county ya Kenyanya iri koligia chinchire cyokwenekia omurembe ayanko bwatkana no gochika korwaso murai bwense Dr. William Ruto okwana ni goberera emechanda bakenya bagwetera asibagania gwesokia elioko yesunsura. Leo hii tumekuwa na kikao cha kwanza ya Sub County Multisectoral Coordination and Collaboration Forum on Peace and Security. Hizi forums tumeagizwa na ofisi ya Rais tufanye katika sehemu zote za Kenya kufuatia ile changamoto tuliona hizo miezi zilizopita. Ikaonekana kwamba kuna changamoto wananchi wa Kenya wanapitia kwa ground ambazo zinafaa kukua na forum sawa ya kuleta hizo malilio na maombi ambayo yatatekelezwa na kushughulikiwa na serikali. So tunasema sisi tuko tayari kufanya kazi kwa pamoja. We are working and we want a good working relationship so that we solve the problems that are affecting the common mwananchi on the ground. Ababwatani korwa ase ebitago byobolendi ni gobanekia obotoereru asikolinde bagania okobwaterana korwa asa bananchi ilikwenekia obakolerio bya ase sub county ya Kenyanya. So far mimi sioni kama kuna tatizo lolote. Mambo yako tu yale kidogo kidogo. Lakini kiusalama generally hatuko mahali pabaya. Tunaendelea vizuri na naomba tu wananchi tushirikiane katika kuleta hali ya usalama sehemu hii ya Kenyanya iwe ya kuridhisha ama ya kudumisha. Watoto mpaka wachungwe, si lazima iwe ni wakati wanarudi shule, hata wakiwa manyumbani watoto ni wachungwe. Abamenyi benseme yoni go bagokera egetambukire kyo asikulinda abasaye baboligwa ko babataereru eliye serikali ebeke gokora amonchirerio oboigoni go abayiboli baboligwa gutatiga abana babo gosalia ebinto chinga kibakwe murungani ko bwatkana no gokonga kubugima arikwenda ndingambia mona serikali yeto asogo chako mpango oyo nande ko bwa mono narotebya abana baito banyare ko bako babadebereri yake eriki agera serikali yanda to kubashughulikira abayibori mo basogotiga abana bagende para banyakonyora mangana makongu agocha koreto bokongu ase Kenyoro iga abayibori tigatorenda abana baito to batebereri nande to baorokereri nyasaye wekana amanyete to gendere osabere serikali yeto ase sub county yeto ya Kenyanya mbia mona abana baito ba agency ekiagera musare tibinto byeito mune bya bayibori baro osiri ekero to korera ngubogima no bokongu nande ntogo sari biribike to bwate boigoni go bairaniria mbia mono asabarai asokwire chinga kichabo gotegerera amagenio ya bakenya no nyana boni go bagokera ebitago byobolendi asoko bwaterana na boigo kwenekia omorembe chinga kichonsi pitu akirembia mono ase banene baitaiga babola boso no hospital na bantu bonsi babo nyanja bali bacho rwasa umurubiri no konya tukanyete ekiagera anye ntuwa yobwate angabana baitu mbale kona kominyoka chinjira mbia mono aso hospital ito na barayi bonsi bali bara ekiagera bakoromukia ekiagera anye ndiribe babwato geta abantu kusalie bintu angantoliga abanyabyasara baitu bonsi bakenya barenga igo batebiringa mbia mono ase serikali yetu tigatusike awale nokubwa ekiagera okubwanya sawo kubodwa omoneno itobwirira ba yore president yeto unachete gusiga ebinta korete tigato bibwate na bira byo kubiunga mukono ekiagera oyino morai na yebunoro morai twensi tosikana omolembo wa monaini Kerubo Frida Ndizi TV.